triviale lécheur de plumes et de mots, crachant dans l'encrier sans se l'avouer vraiment, qui les yeux trop baissés en oublie son serment, ne pas trahir sa verve au propre de ses mots. Il y a la souris qui grignote, qui court au détour de la rime et qui vous fait pleurer, non pas sur le mendiant qui crève dans sa cour, mais sur le petit chat mort dans l'île de Ré. Il y a le précieux qui compte rime à rime, l'acrostiché nouveau, l'alexandrin magique, a oublié parfois tout ce qui, nostalgique, le regarde monter au plus haut de sa cime. Il y a l'anarchiste égosillé de cris, contre tout le pouvoir et les plus détestables, qui dit non, qui dit oui, et puis autant qu'il rit de cette femme-là affalée sous sa table. Puis il y a tous ceux amoureux de Rimbaud, Jean Ferrat, Lamartine, Hugo et Barbara, Voltaire et Aragon, Vian, Amélie, Murat, la splendeur exhalée d'un inconnu si beau. Cela n'ayant connu aucune prosodie de cette poésie que frôle le bonheur, ferment ainsi les yeux pris par la mélodie du stylo à la main qui chavire leur cœur.